Je Tripura o 60 ta Bidhan Sabha kendro ni bisingo khlaijak, 60 ta Bidhan Sabha ni bisingo BJP 32, tai Tipra Motha 13, CPIM 11, tin hwnkhe Congress, ek hwnkhe IPFT. Tripura hasteni laibumao omono puila je Tiprasarok ancholik dol khlaiwi omo swk kwbang khai chwng je seat manmani. Saboni bagwi seat man? Saboni bagwi? Bubagrani bagwi. Bubagrani bagwi. Thansani bagwi. Dopha phiyokjaknani muchungjak bai kha. O dopharokno phiyoknani bagwi chini bubagra chaya nungya karwi tini rang bai paina naikha bono, seat bai paina naikha bono, kwbangma bono potali kha, bono kwbangma humki rikha, bo kunu humki o bokhorok nuai liya. O jaga o tini chwng sai mano, tini chwng 13 ta o Tripura ni second largest party hisabe chwng tini oro phai sokpai laikha. Khajani takhuk tei bukhuk chwng tini kha rwai jago, tini dukho nangjago. Kaisa rajnoitik dol, je dol sao, norokni bagwi se chwng khomota hari sio. Bubagrano sao dalal, dalal bubagra ya, dalal norok, dirgho 25 bosor Tripura o khomota tongwi, Tiprasarokno guli kogwi, Tiprasarokni lok hajar hajar chakri backlog khai klang thangkha, Tiprasa elaka o kono unnoyon, kono development khailiya. Tini 44 ta tongmani BJP IPFT 2018 salo, tini koita phai sokpaikha? 32. বন্ধুগণ, এই 32টা সিট নিয়ে অহংকার করবেন না, অহংকার করবেন না। চাবি bubagrani hate, bubagrani yago se chabi takhuk tei bukhuk chwng, chwng kiriya, chwng kiriya. Bubagrani yak marwi phano block dokhol ma khainai. Bwskango Lok Sabha tongo, ekta Lok Sabha o phano bubagrani netritwe chwng MP sramwi rohornai, chwng khiphiyokya. Boni bagwi chwng kwrak khaima tongnai takhuk tei bukhuk chwng. Chwngno jodi no nok bai Rega bai, BPL bai, painani naithai, nwng oro PSC jara chairman wngnai, nini chair phatinai, chwng phiyokya. Elakani MLA no badrui, MLA no badrui, 13 ta MLA no badrui, Tripura ni development khainani chesta khaikai, pura sara Tripura bond khai rinai. Tabuk khe tamsa? Tawara de, bubagra rimangla chwng sirinai, sabni phan bai, sabni phan bai nwng khwna rina hwnwi sa. Ma rinai, sudhu matro Tipra Motha wngya kha bubagrano kiriwi no ja mannani chwng mansinai takhurok gana o phai tongkha, kaisa thansa mangnai. Tai bara kok saya, haino hai teisa.